lagi ada di hutan. Wow, lihat. Wah, banyak sekali pepohonan berwarna hijau di sini. Dan di depan kakak juga ada sawah. Hari ini kakak akan mencari. Dan kakak sudah menemukan ada satu pesawat. Let's go teman-teman. Kita jalan-jalan dulu ke sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ada banyak sampah berserakan di sini. Buat kalian jangan suka buang sampah sembarangan ya. Wah, lihat teman-teman. Sepertinya kakak menemukan ada sesuatu yang mencurigakan. Wah, lihat. Wehehe, lihat teman-teman. Kakak menemukan ada banyak sekali tumpukan daun yang mencurigakan. Sepertinya di sini ada banyak teman. Mari kita coba lihat. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata benar sekali. Di sini ada banyak sekali. Mari kita coba review dan masukkan ke dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada pesawat Garuda. Wow, keren. Wehehe, lihat teman-teman. Ada lagi. Di sini ada pesawat Republik Indonesia. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah keren. Ini namanya adalah pesawat CAPUN, capung teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Ada lagi. Lihat, di sini kakak menemukan ada sebuah keren. Ini namanya adalah pesawat helikopter miliknya Bapak TNI. Wehehehe, lihat teman-teman. Kakak juga menemukan sebuah pesawat Citylink. Wow, lihat teman-teman. Ada lagi keren. Di sini terdapat ada yang namanya pesawat jet pribadi. Wow, keren sekali. Widih, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah keren. Ada pesawat Sukhoi. Wow, mantul. Kalau yang ini teman-teman, widih, lihat. Ada pesawat airlines. Ini adalah pesawat Batik Air. Ambil lagi. Wow, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah keren. Ini adalah pesawat Airbus. Pesawat Airbus yang sangat mantul. Dan lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mantul. Ini adalah pesawat Garuda Indonesia. Wehehe, lihat teman-teman. Ada pesawat Skyforce atau pesawat Sukhoi. Wow, ada pesawat capung. Dan ini adalah pesawat terakhir yang kakak temukan. Wah, lihat pesawat berwarna merah dan putih. Sama seperti bendera Indonesia ya. Ini adalah pesawat helikopter damkar. Oke teman-teman, lihat semua pesawat terbang dan pesawat helikopter sudah kakak masukkan ke dalam keranjang. Besok kita main lagi. Dadah teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Wow, kakak menemukan ada sebuah yang tersangkut di pohon. Kira-kira ini apa ya? Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata di sini terdapat ada pesawat helikopter. Helikopter berwarna biru sangat keren sekali. Mari kita bawa pulang teman-teman.
Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Hari ini kakak lagi ada di hutan. Wow, lihat. Wah, banyak sekali pepohonan berwarna hijau di sini. Dan di depan kakak juga ada sawah. Hari ini kakak akan mencari. Dan kakak sudah menemukan ada satu pesawat. Let's go teman-teman. Kita jalan-jalan dulu ke sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada banyak sampah berserakan di sini. Buat kalian jangan suka buang sampah sembarangan ya. Wah, lihat teman-teman, sepertinya kakak menemukan ada sesuatu yang mencurigakan. Wah, lihat. Wehehe, lihat teman-teman, kakak menemukan ada banyak sekali tumpukan daun yang mencurigakan. Sepertinya di sini ada banyak. Mari kita coba lihat. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata benar sekali. Di sini ada banyak sekali. Mari kita coba review dan masukkan ke dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada pesawat Garuda. Wow, keren. Wehehe, lihat teman-teman. Ada lagi. Di sini ada pesawat Republik Indonesia. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah keren. Ini namanya adalah pesawat CAPUN, capung teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Ada lagi. Lihat, di sini kakak menemukan ada sebuah keren. Ini namanya adalah pesawat helikopter miliknya Bapak TNI. Wehehehe, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah pesawat Citylink. Wow, lihat teman-teman, ada lagi keren. Di sini terdapat ada yang namanya pesawat jet pribadi. Wow, keren sekali. Widih, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah keren. Ada pesawat Sukhoi. Wow, mantul. Kalau yang ini teman-teman, widih, lihat. Ada pesawat airlines. Ini adalah pesawat Batik Air. Ambil lagi. Wow, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah keren. Ini adalah pesawat Airbus. Pesawat Airbus yang sangat mantul. Dan lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mantul. Ini adalah pesawat Garuda Indonesia. Wehehe, lihat teman-teman. Ada pesawat Skyforce atau pesawat Sukhoi. Wow, ada pesawat capung. Dan ini adalah pesawat terakhir yang kakak temukan. Wah, lihat, pesawat berwarna merah dan putih. Sama seperti bendera Indonesia ya. Ini adalah pesawat helikopter damkar. Oke teman-teman, lihat semua pesawat terbang dan pesawat helikopter sudah kakak masukkan ke dalam keranjang. Besok kita main lagi. Dadah teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Wow, kakak menemukan ada sebuah yang tersangkut di pohon. Kira-kira ini apa ya? Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata di sini terdapat ada pesawat helikopter. Helikopter berwarna biru sangat keren sekali. Mari kita bawa pulang teman-teman.
Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Hari ini kakak lagi ada di hutan. Wow, lihat. Wah, banyak sekali pepohonan berwarna hijau di sini. Dan di depan kakak juga ada sawah. Hari ini kakak akan mencari. Dan kakak sudah menemukan ada satu pesawat. Let's go teman-teman. Kita jalan-jalan dulu ke sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada banyak sampah berserakan di sini. Buat kalian jangan suka buang sampah sembarangan ya. Wah, lihat teman-teman, sepertinya kakak menemukan ada sesuatu yang mencurigakan. Wah, lihat. Wehehe, lihat teman-teman, kakak menemukan ada banyak sekali tumpukan daun yang mencurigakan. Sepertinya di sini ada banyak. Mari kita coba lihat. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata benar sekali. Di sini ada banyak sekali. Mari kita coba review dan masukkan ke dalam keranjang. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada pesawat Garuda. Wow, keren. Wehehe, lihat teman-teman. Ada lagi. Di sini ada pesawat Republik Indonesia. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah mainan keren. Ini namanya adalah pesawat CAPUN, capung teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Ada lagi. Lihat, di sini kakak menemukan ada sebuah mainan keren. Ini namanya adalah pesawat helikopter miliknya Bapak TNI. Wehehehe, lihat teman-teman. Kakak juga menemukan sebuah pesawat Citylink. Wow, lihat teman-teman. Ada lagi keren. Di sini terdapat ada yang namanya pesawat jet pribadi. Wow, keren sekali. Widih, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah keren. Ada pesawat Sukhoi. Wow, mantul. Kalau yang ini teman-teman, widih, lihat. Ada pesawat airlines. Ini adalah pesawat Batik Air. Ambil lagi. Wow, lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi sebuah keren. Ini adalah pesawat Airbus. Pesawat Airbus yang sangat mantul. Dan lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mantul. Ini adalah pesawat Garuda Indonesia. Wehehe, lihat teman-teman. Ada pesawat Skyforce atau pesawat Sukhoi. Wow, ada pesawat capung. Dan ini adalah pesawat terakhir yang kakak temukan. Wah, lihat, pesawat berwarna merah dan putih. Sama seperti bendera Indonesia ya. Ini adalah pesawat helikopter damkar. Oke teman-teman, lihat semua pesawat terbang dan pesawat helikopter sudah kakak masukkan ke dalam keranjang. Besok kita main lagi. Dadah teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman. Wow, kakak menemukan